Bonjour, je suis vétérinaire, la vétérinaire chez Wizoo. Sarah, je suis là pour répondre à vos questions. Comment est-ce que je peux vous aider? Je suis là pour vulgariser, simplifier, vous amener des touches de réflexion additionnelles. Alors, la question qu'on veut regarder aujourd'hui, c'est le reverse sneezing chez les chats. Donc, oui, effectivement, les chats peuvent faire du reverse sneezing, donc l'espèce de respiration inversée. Parfois, les chats vont avoir des éternuements. Et puis, si cet éternuement-là, quand il passe des yeux au nez, tombe dans le tube de respiration, donc dans la trachée, ils peuvent s'étouffer puis faire exactement la même chose. C'est par contre beaucoup plus rare chez les chats, mais ça peut arriver. Puis même nous, ça peut arriver chez les humains.